Pulgarcito era el más pequeño del pueblo. Los demás niños se burlaban. Eres demasiado chico, nunca serás fuerte. Pulgarcito no discutía, observaba. Mientras otros corrían sin pensar, él aprendía los caminos del bosque. Mientras otros presumían fuerza, él estudiaba dónde pisaban. Un día se perdieron, los más grandes no sabían regresar. Pulgarcito sí, no era el más fuerte, era el más atento. Moraleja, ser pequeño no es desventaja. La desventaja es no usar lo que tienes. La inteligencia silenciosa supera a la fuerza ruidosa. Código millonario.